Hello, hello, muoz-doic, muoz-doic, gorx-youz, gorx-youz, dauh dauh baengh orn nyei fai? Da'faam nzunc aqv. Mbatc mbiauz da'faam nzunc aqv. Bueix maiv jienv aqv. Auv ziangh haaix zoux gong zungv maiv haiz deix ih ndorm aac. Ih gau sin nziouv haic, maaih mungz mv dangc jauv lamh nor mv haih nyei oc, muoz-doic aac. Sin daaih zoux ga'fih peux jienv liuz, dorh jienv sie liuz tiux jienv daaih mbatc mbiauz aqv. Mingh i buo mong, i mong i dorngx nzuonx aqv. Fatv nyei hnangv oc. Sin daaih ih ndorm nziouv nyei ih hnoi naaiv 禮拜六 oc, 禮拜六, วันเสาร์. Janx nyei เดือน 6 วันที่ 28 naaiv loh, mbuo se zaangc wuov mienh naaiv. Zuonv duqv loh mong guinh jienv mingh aqv. Mong naaic ninh zuonv duqv, mv haih daaih nqaang aqv. Mv haih daaih nqaang aqv, mv haih duqv lunx aqv, gox jienv mingh aqv. Sin se mv nangh loz loh, muoz-doic aac. Mbuo se dauh dauh haiz hnamv daaih zongc lunx nyei fai? Yie hnamv daaih mv haih lunx loh, gox jienv mingh aqv. Daaih gox jienv mingh baac oix zoux fu'jueiv nyei sic aqv. Mv haih zoux hnyouv aqv. Zoux jueiv nyei sic aqv, gox jienv mingh aqv. Yietc seix domh mienh, i seix fu'jueiv nor aqv, ninh mbuo gorngv aqv. Daaih hnangv nor loh, haih hungh zoux aqv. Maiv oix ninh taux aqv. Hello, gorngv waac ziux jienv mingh ndaangc mv ziux, se mangc phone buatc wuom faaux duqv hlang nzueic gau, ndau ndoqc hlen naaic fatv nyei, zuqc mingh mbatc mbiauz aqv, bueix mv jienv aqv. Zorqv ga'fih peux jienv liuz, mingh mbatc mbiauz aqv, lamh taux aqv. Daaih hnangv mbuo gorngv nor, mangc liuz aengx mangc, zoux liuz aengx zoux, gorngv liuz aengx gorngv, yietc hnoi mv hnangv yietc hnoi. Muoz-doic aac, laengz zingh meih mbuo yietc zungv muoz-doic, laengz zingh hnangv mv duqv haaix nor zoux aqv. Gengh laengz zingh camv jiex oc. Dinh hnoi mbuo muoz-doic gorx-youz mv nqemh mbuo ga'naaiv hungx nyei, tengx yie mangc deix maah, longx hnyouv jiex lorqc mbuo muoz-doic, bun mbuo gorngv, gorngv bun mbuo gorngv maiv zeiz maiv naanc, kuh yiem kuh nyanc nyei oc. Maaih fing maaih soqv ziux jienv mbuo njien-youh nyei baengh orn nyei, bun mbuo i gox hmuangv doic dauh dauh njien-youh, duqv laangh duqv weiv nyei njien-youh, tengx jienv meih mbuo hnangv lorqc. Da'hnangv nor, laengz zingh dongh mbuo naaiv oc. Taux dorngx aqv, yie taux ndau yie mingh dingh jienv liuz yie mingh mbatc mbiauz aqv. Yie zuqc yangh jauv taux dorngx mingh haic aqv. Hello, mbatc gau mbiauz. Dorh daaih buo dauh, dorh nzuonx buo dauh, duqv juqv dauh. Ih hnoi naaiv wuom buangv dingc oc, muoz-doic aac. Wuom faaux hlang dingc aqv, buangv dingc aqv. 7.5 feet hlang. Wuom faaux buangv nzengc oc. Wuom nzuonx naaiv yaac maiv mbiauz nyanc diux. Mv hiuv aqv. Mbuo mangc wuom, mv buatc jiex wuom faaux duqv hlang ndoqc ih ndorm naaiv. Zueiz jienv yaac buatc mv dongz duqv mbiauz yaac haiz nzengc yaac mv bei. Ih hnoi yaac mv gaengh zeiz wuov Sunday nyei, mv zeiz leiz-baaix hnoi. Mbiauz yaac daaih mv mingh leiz-baaix nyei ih hnoi aac. Njang hnoi se daaih zeiz orqc, leiz-baaix hnoi aac. Gengh Ziouv aac, yie buatc meih mingh mbatc mbiauz aqv. Naaic haaix nor mbatc yiem dingh sie yiem dorngx haaix laeh, haih mingh buangh mbuo dingh haaix caux jienv mbuo mingh mbatc mbiauz yie ninh wuov gorngv gouv nziaauc gaax. Jangx niaa, buatc meih mbatc duqv mbiauz hlo gau. Duqv mbiauz hlo gau gengh oix diex. Gaeqv mbiauz naaic gengh se baeng haaix nziaauc nor horpc dingc nor maah. Maaih daaih youz nor, buatc tor jienv daaih gau za'naaic ndutv yaac orqc, hlo gau wuov dauh aac. Dauh ndutv naaic mbuo daaih gorngv hlo haic aqv orqc. Mv duqv liuz naaic ninh daaih hlo dingc aqv. O, janx ziex dauh daaih hungx jienv faaux mv bung nzengc, ziex dauh hungx jienv faaux mv bung nzengc. Ih ndorm wuom faaux duqv nzueic gau aqv, maiv mbiauz nyanc diux hnangv. Mv zeiz nor daaih naaiv gau nor daaih zoi jienv dangh nor daaih gaux oc, dorh nzuonx duqv. Daaih hnangv hnoi gorngv nor mbuo yaac mv zuqc dorh daaih, oix zuqc mbatc camv wuov. Mbatc camv daaih ninh yaac liuz lauh yaac mv kuv. Mbatc duqv donx yaac wuov donx, mbatc duqv ziex dauh yaac dauh ziex dauh oc, hnangv nor lorqc. Mv daaih yaac oix daaih nyei, daaih taux yaac mbiauz maiv nyanc. Mbuo naaiv lorz nyanc lorz hopv oix dingc aqv. Mbuo jangc dorn naaiv buonv orv mienh, buonv orv mienh, mbatc mbiauz mienh, daaih mv zuqc gorngv naaiv orqc. Mbuo mienh naaiv gengh se oix gau naaic daaih mv zuqc gorngv aqv. Duqv nyanc mingh, mv duqv nyanc mingh. Gorngv aengx duqv deix nor daaih haiz aengx gauh nyaamv gauh oix aqv orqc. Hnangv mienh mingh zoux ngau wuov, hnangv mienh zoux ngau nyungc wuov, zoux zaqc nor, mv gorngv zoux zaqc, gorngv zoux ngau nor orqc. Mbuo mingh nzunc zorqv duqv mienh ga'naaiv aqv, mienh mv buatc, aengx zinh nzunc aengx mingh zorqv, aengx mingh zoux aqv. Dongh norm taaih naaic mbuo mv benx, mv duqv zoux, zoux daaih nyaamv nor, aqc, mv haih dingh nor. Mv haih dingh nor, mienh daaih nyau yiem mbuo oc. Mbuo nyaanh youz aac, meih mv mbatc mbiauz fai? Daaih caux yie mbuo mbatc mbiauz. Mbatc mbiauz, mbatc mbiauz, joux ndiev, joux ndiev. Ninh mbuo gorngv seix zaangc lungh ndiev mbuo mienh naaiv daaih hnangv nor hnangv. Zorqv jienv diuh mbiauz yaac mv nyanc diuh haic, maaih henh hnyouv deix nyei zuqc. Kouv nyei naaiv mbatc mbiauz aac. Siau, siau. Mbuo O. O, mbiauz daaih nyanc ndau deix ga'naaiv. Doz, doz. Doz wuom. Ninh sorng nqorngv daaih ngaengh ngaengh aqv. Siau. Dorngx norng, dorngx norng, mbiauz yiem go yiem fatv. Mbiauz jieqv yaac nongx, mbiauz baeqc yaac nongx. Ong kuv zunv nyanc gaeng nzengc aqv. Gengh daaih mangc gaax mbiauz zorqv nyei, mangc guv diuc zoux kuangx aqv. I kuv diuc, nyei jieqv i kuv diuc caux norm diuc dorh ndortv nzengc. Muoz-doic aac, hnyouv maiv daaih deix nyei. Siau naaiv. Mv camv baac lauh duqv dauh, lauh duqv dauh nor zungv mv gorngv oc. Wuom yaac faaux duqv hlang gau. Miev ba'laqc camv jiex ndaangc mingh. Da'maiv nyungc mbiauz haih nyanc aqv. Zoih njiec mingh zungv maiv buatc nangh nzung nyei aqv. Buatc nor ninh fungc mv nyanc naaiv. Ga'naaiv. Tor tor daaih ndau fatv maaih la'bieiv zamv, diqc dorh ndortv njiec mingh kuangx jienv yaac baeng baeng mv cuotv dangx yaac siau nor naaiv. Ga'naaiv, miev korngx jienv gaeng nzueic gau ndongc naaiv yaac maiv mbiauz nyanc naaiv, maiv zeiz niaa. Maiv zeiz, maiv zeiz, maiv zeiz. Ziangx loh, muoz-doic, nzuonx longx, nzuonx longx nzunc aac. Zorqv nyaanh mbuoqc buix jienv. Daic gau duqv biei dauh mbiauz, yaac mv hlo yaac mv faix, se daaih nzuonx mingh gaux duqv donx zong fanh ziux lorqc. Nzuonx naaiv loh, muoz-doic, muoz-doic, mangc gaax mbiauz yaac mv duqv. Ok, laengz zingh meih mbuo muoz-doic ziex dauh buangh jiex ih hnoi mbaac mbiauz nyei ziangh hoc nzengc jaax-dauh nzengc mbuo naaiv. Norm mborqv naaiv lauh haic, kaengx guangc duqv aqv. Dapv jienv wuov norm kaengx yuqc siepv haic orqc, lorz duqv norm kaengx haih yuqc wuov nyungc wuov. Dapv jienv duqv wuom duqv guangc zoqc deix liuz, nza'hmien ginv mbiauz zaaix jieqv buo gauh, gauh kouv haic. Zaaix jieqv buo gauh kouv haic mangc gaax. Nanv liuz buo nyungc ga'naaiv. Ok, buangh jiex muoz-doic gorx-youz, maaih fing maaih sokv, gorngv ziqc jienv. Nzuonx, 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 nzuonx. Nzuonx, nzuonx, nzuonx. Mbatc yaac maiv duqv. Ziangh hoc nzengc aqv. Siaaux loh ih hnoi. Jauv daaih nzengc mbuo naaiv lorqc muoz-doic. Ih hnoi daaih lorz jienv doic mingh go nyei buatc. Gaax. Kouv nyei. Lorz nyanc lorz hopv naaiv gengh mv hnangv mbuo hnamv wuov loh, muoz-doic. Sie haeqv daaih yie siepv aaux mbui daaih oc. Lotv naaiv. Nzuonx aqv, nzuonx mingh. Zouv lai zouv hnaangx, zouv janx biaux lai daaih nyanc. Nyanc liuz kuv kuv nyei zorqv deix biei dauh mbiauz daaih zong fanh ziu. Nzuonx loh, muoz-doic, caux jienv yie nziouc youh nyei nzuonx. Yietc hnoi zuqc yangh hitv jauv, nzuonx mingh bueix daaih njormh. Yangh yaac nziex maaih baengc, yangh yaac kouv. Mbuo mienh naaiv, Yaac mv haih zoux. Duqv dauh fu'jueiv mbuo jienv za'eix tengx jienv mbuo nor, zoux hnyouv yaac se haih zoux duqv jiex oc. Yietc jorm oc, yie mbuo yiem naaiv Stockton naaiv yietc jorm oc. Buatc wuom faaux duqv hlang nzueic gau haiz a'hneiv daaih nor, daaih yaac mv duqv aqv. Ka'dangh liemh mv duqv zong fanh ziu aqv niaa. Zong fanh ziu. Mbuo yaac nyuiz dieqc kouv gau. Haiz yaac taux dorngx taux siec gu'kuotv daaih, nanv phone yaac haiz kouv, hungh yaac kouv ni mbiauz aqv. Biei dauh huaax oc, biei dauh huaax benx biaa dauh, biaa dauh huaax benx 10 dauh, 10 dauh huaax benx 100 dauh, bun ninh duqv camv nyei oc. Yietc dauh huaax benx i, i huaax benx biei, biei huaax benx 10, 10 huaax benx 20 dauh oc. Bun yie nzuonx mingh duqv zong fanh ziu zouv daaih nyanc yaac kuv, nyanc yaac ndaang.